Bi ler, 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 ler ler. Wärä wuni, wärä wuni la kueth wärä. Kɛ yi yɔŋ nɛn. Yɛn cɛ ram yɛn ler wärä wuni nyɔk kueth ni. Kɛ yi yɔŋ nɛn kɔŋ yɛn cɛ ram yɛn yi ŋäc ruacdun lo̱ yɛn ŋän waŋ mi tiɛw na lo̱ ruacdun yɛn cɛ ram yɛn America. Ler America ti ni mi yɛ tiɛr wun mi yɛ tiɛr kun dhit bia kɔn ɔ kueth wuni ni. Yɛn ler, yɛn ler ti ni, yɛn ler ti ni. Ruwaŋ, ruwaŋ mi ni kueth kueth ni kɛl yɛn mi ɔ bak. La yɔŋ ni ni kɔŋ la kueth wuni manu. Kɛ yɛ tiɛr kun bur. Dɔŋ bi di̱t rɔ kueth ni kueth puɔy bia kueth ni na. Ruwaŋ ba tiɛr kun kueth kueth ni kɛl ler. Garan kueth yɛn cɛ ram mi thi. Yɛn ler. Ji̱n lär mɛnɛ mi ku ruac nɔ kui̱ lɛ ciɛɛr di kä kueth nɔ kueth nɔ wuni. Ɛn jɛn a kɛ ruac di mɛ ɛ ruwaŋ ɛ mi ɔ ba. Ciɛ gɔaa la ɣöö ɣän ba kä la video kɛ thiaani. Cä ciɛɛr. Waŋ liɛlu. Waŋ liɛlu pany. Ji̱n waŋ liɛlu. Nyɛ bɛɛlu gurɛ di̱n ɣän kä jɛ. Ar coth ɛ liɛlu. Liŋɛ gɔaa. Jiök ɛ liɛl ŋa̱c ɛ liɛl mɛt ɛ liɛl pɛr ɛ liɛl walɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa wä ɛ liɛlu. Ci ri̱ŋ raar ti liɛlu däp däp nɛnɛ. Keth kui̱c ji̱ liɛl i̱ jɛ kui̱c ji̱ ɛ tëë nikä. Mi ji̱n cɔɔny ɛ ŋut liɛlu kɛ liɛl nyɛ ŋut kɛ liɛl kɔŋ. Ciɛ keth ɛ dan. Keth ɛmɛ ciɛ keth ɛ dan ci liɛl ɛ wä jiɛk. Mɛn dan nyɛ bɛɛl ciɛ kuɛn ɛ gɔaa ci liɛlu li̱ŋ. Mi kulɛ go̱o̱rɛ bi pol lɔr bikɛ ji̱ kɛ puɔ̱ny ɛ bɛɛl bi lac ciɛ bi nyɔk bi liɛlu ŋɔth. Ci ŋä ben ji̱n tuuk ji̱n ɛ kuɛn nyɛ bɛɛl ɛn tuuk ɛ kuänh i̱ fuck you. Ci raan jiök i̱ fuck you. Ji̱n waŋ ben tiɛɛw. Liɛlu kɛ liɛl ram a daabi kɛ liɛl nyɛ ŋut kɛ liɛl ram a te kɔn nyɛ ŋut. Cä lat inɔnɔ. A wä rɛy liɛlu liŋɛ gɔaa. Mi jɛn tëk dun inɔmɔ ji̱n bä ji̱n dhol ben tiɛɛw. Mɛ nööŋ ni kä bin tiɛɛw. Bi bä wä kuɛn ni gaa jaak kɛn a gaa jiök thar ŋu ŋu nööŋ thi̱n ɔ. Ti̱i̱ni kä bin tiɛɛw. Dee yi buɔt dɔr gɛl bäl ɛ jɛn yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ ko ya liɛlu lom jɛ lam ni liɛlu kä Libya. Liɛlu a thar biɛl liŋ ni kä Europe. Bi lac ciɛ bi nyɔk nyɛ bɛl tëëk gan man. Tëëk gan man ti wuni ciɛ jiök. Kaŋ pal. Ɛ ji̱ la̱rä keth ɛmɛ. Mëë dan ëë tuɔɔk keth. Bi puɔr kɛ lɔcdä ni leth. Before kɛ lɔcdä ni leth. Keth ɛmɛ keth nyɛ ŋut gat deet. Kɛnɛ nyɛ bɛl kɔŋ. Nyɛ ŋut ɛ jɛn bä raan ku raan message kɛ nhiamä. Ji̱ lam ni a li̱ŋ ni gua̱a̱l a li̱ŋ kɛ na liɛl carɛ mɛ. Liɛl lual mi liɛl pɛr mi liɛl mɛɛt. Nyi gurɛ ciɛ jiök bä raan liɛl ŋɔthin. Kuoth ɛ ŋäth nyɛ ŋut gat deet ɛ mi ŋuth mi ŋäth ni cɛy-tan. Bä wä kɛ cɛy-tan. Mi ŋäth ni cɛy-tan nyɛ ŋut bä wä kɛ cɛy-tan. Mi ŋäth ni ji̱thɛ. Bi lac thi̱n. Don't ever try to send the request. Ji̱ ram ɛmɔ. Don't ever try to send the request. One second. Ban kulɛ kuɛth mi ciɛ nhɔk bi kuɛth kɛ ŋa. Cua ya liök nɔ yɛ ran ɛn bia ri̱ŋ raar bia ran dɔk bia message bia jak. Nɛmɛ ciɛ show. Ɛ liɛl kä rat ɛ thi̱n ɔ. Ji̱n nyɛ ŋut. Ɛ ji̱n jek raan kä message ɔ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ kɛn ni $1 kä raan kä ci gua̱n ɛ jiök kä ci gua̱n ɛ jiök luny ni ɛŋa. La ja pay back. Yio̱w ca kɛ pali. Keth ɛmɛ ca drop ni wal. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thi̱n ca päl. Ci keth wä nyɔk ɛ luny jɔk. Ci wä luɔ̱ny nhial. Ji̱n nyɛ ŋut rɛy tëëkädu. Mi ji̱ raan ji̱thɛ. Mi ŋäc jiɛ pal Kuoth. Mɛn te ŋuɔ̱ɔ̱du. Mi ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ liɛl. Kä bi lac. Kɔaŋ ti kä Addis Ababa. Ti kä Addis Ababa ro̱l buny inan. Thilɛ gua̱a̱th mi ba kän ca liɛl wä ji̱k thi̱n. Pal kɛn ji̱ mëë ni̱n tëë kɔaŋ. Pal kɛn ji̱ ko̱ wakä na ji̱ cieŋ. Ko̱ cieŋ thiɛp maar kɛ na. Cia na leny kä cieŋ thiɛp. Ca ji̱ päl. Ko̱ kiɛth mɛ duundun yɛn ɛ Nyibol tɔ̱rɛ man gatdu. Cia dap yɛn ɛ jɛ. Ɛ kamdun yɛn ɛ Nyibol. Thilɛ mi naŋ nɛy diaal thi̱n. Ci liɛl ca̱r ɛmɛ cual i̱ waŋ ben ŋɔɔth ɛmɛ ci liɛl dee wä ri̱ŋ raar bɛ bi kuth kɛ jɛ bi liɛl ben cɔl ɛ lär liɛl ca̱r mi liɛl lual mi. Päl inɛ wee ri̱ŋ liɛl wä rɛ yiër. Ca liɛl wä jurɛ nyin wut wä kuth na ŋun a yɛn cɛ yɛ moc kɛ yil yil inɛ nɛ. Liɛl lun. Yɛn tɛn cɔɔr rɔɔdun kɛ yɛn wuni kä kɛ yɛn dhɔr. Liɛl lun ŋut te thi̱n ɔ. Thilɛ raan respect ci raan duɔrɛ liŋ kä la video bi raan guic wä biɛ kɔn ŋa̱c i̱ ŋut tuɔɔk. Nɛ mɛ ɛ keth mään. Ci jiök ɛ yɔal i̱ kɔaŋä. Cɛ wä ri̱i̱ŋ raar cɛ wä gɔ̱a̱r. Ji̱n nyam i̱ cin. Ci ɣöör. Ci puɔth ci kueŋ ci ŋä bɛ tɛk. Ciɛ bɛ tɛk in. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c. Nyam mi ci la maar la ja luɔthkɛ. Nyam mi ci la raan maar luth. Raan mi ti yɛn kɛ maar yɛn ɛ jɛ ɛ cia cieŋ kɛɛl ɛ cia ja̱l kɛɛl la luth maar. Cɔw run ɛ gat bɛl ɛ naan dee yɛ respect. Nyam mi cin ci dee go̱o̱r dee yɛ rual yɛn ɛ nyɛ bɛl kɔŋ walɛ. Nyam ɔ tëë rɛy dueelu. Dee yɛ luäk dee yɛ jiöny ɛ ŋut gat dee dee ko̱ ti rɛy dueelä. Go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ nyɛ bɛl mi ɛ ŋa tuɔɔk mɔ. Ci dee jiɛn ci dee puɔth ni ji̱n leave me out of it. Nyam mi ci la raan cɔwda luth cɔwdu la luth jɛ. Ci ba li̱w ti ciɛ dee yuɔ̱p piny wut cual i̱ gat bɛl ci ba li̱w dee yuɔ̱p piny. Ɛ walɛ ciɛ dee go̱o̱r bia rual yɛn ɛ nyɛ bɛl kɔn. Cieŋ ëëdan ëë ci ben ji̱n nyam mi ci nɛ ci ben mëë ci gua̱n gan kä yiëëdɛ jiɛn ci ben ɛ dhɔr ɛmɛ. I do respect raan mi ci ben rɛy tëëkädu ci waŋdu ci mi̱ru cɛ bɛ puc la luth yɛ. Ɛ walɛ dee yɛ nyɛ bɛl kɔŋ dee yɛ jiök ɣöö nɛnɛ nɛmɛ banɛ jɛ thɔɔl. Ko̱nyɛ ŋut tëë ciëndu. Ci dee wä jiɛɛn ɛ bi wä gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mi jiääk kä bi ŋä bɛ tɛk ɛn. Kä cia rɔ̱dun bɛ lɔk yɛn ɛ nyɛ bɛɛl. Ku jɛn ɛ go̱o̱r biɛ kulɛ bɛ nyuɔ̱thä. Nyam mi cɛn ŋu la raan ɛ ɣöör kɛ ɣöör mi thar cat ɔ. Ŋu la raan ɛ ɣöör kɛ ɣöör mi thar cat ɔ. Cia rɔ jiök jiöödun. Nyam ɛ tëë duel wal kɛ nyaadɛ. Ti gat kä condition. Mi ji̱ ram mi ŋäc yuɔ nyam mi cin wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ruun la jɔɔcɛ. La raan maar ri ruun. Mi bi na jiök run la jɔcɛ. Gat bɛɛl käp ciekdu. Käp ciekdu. Nyɛ ŋut gat deet. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti la nuɔ̱ɔ̱ri la nuɔ̱ɔ̱ri ciɛn thiɛp. Ruacɛ kɛ gat bɛɛl. Ko nyɛ ŋut gat deet thilɛ mi ci nyɛ bɛɛl ɛ la̱tdɛ ca päl keth ɛmɛ keth ɛmɛ yi rɛy rɛt ɛ lia̱a̱. Pal kɛn jiɛ tet. Cä gɔaa ban rɔɔdan bɛ näk. Kä South Sudan jɛn ɛn ci dakä ban rɔ bɛ luɔ̱c rɔ kä media. Nyɛ bɛl ma nyɛ own business cɛ kɛ päl ni long time ago kɛ nyin kun diaal. Ɛ walɛ ci yɛ raan dee ci dee loŋ ni ɣöö ci raan ciɛɛr cɛ kɛ wä ciɛɛr kɛ ɣöö nyi ŋut cɛ raan cɛ lɛp cɛ nyɛ bɛl bɛ lɔk cɛ ŋä bɛ lɔk. Nyi ŋut cɛ ŋɛɛdan dee tuɔɔk ɛ jɛ keth. Ɛn cɛ bɛ raar kä live video mëë kuoth kɛn ɛ yɛ gurä. Cɛ nyimaar cɛ wä use. Cɛ wä jiök kɔn i̱ la ja guɛrkɛ ko ɛ pɛrɛn nyɛ bɛɛl ɛ nyi ŋut gat deet. Cɛ wä ji̱n nyath ji̱ la ja guɛrkɛ. Ɛ nyɛ bɛɛl la ja kueth kɛ nyiee muɔɔr ci nyath ji̱n bɛ pua̱a̱r. Walɛ nyimaar ja wi̱c caarä kɛ duun nyi ŋut gat deet nyi ŋut ci näk ci rɔ̱ŋ. Nöömä tet watdɛ cieŋ ken wä kä cɛy-tan nyi ŋut kä rik ɛ ti tuɔɔk ɛ ti kɛ yɛn mi ti thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth Nhial. Mi ci raan i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ji̱ luäk rɛy tëëkädu. Ci raan i̱ luäk rɛy tëëkädu. Ɛ dhɔl mi ni̱n yɛn nyɛ ŋut ɛŋu cu dhɔl nyɛ bɛɛl ɛlɔ̱ŋ ɛnɔmɔ. Ɛŋu cu nyɛ bɛɛl dhɔl ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ nyɛ ŋut. Ɛ dhɔl mi ni̱n di dhɔl ɛmɔ. Ji̱n lɔcdu thilɛ ŋɔp rɛy tëëkädu. Duŋ raan dee raan ɛ ka̱n. Kä biɛ wä ka̱n kɛ kuëëth. Ɛ bi kac kac i̱ ca ka̱nu ca ɣɛk. A ka̱nu dee ɣa̱k di mi ca kua̱k a ka̱nu ŋu ci gɔ̱r ɛ gɔaa. Bi mɛ naan ɛn cɔal i̱ kɔaŋ ɛn ci mi̱eth kɛ ciɛth. Mi ci lɔcdɛ ciɛ nyɔp kɛ pi ciɛth. Ci guic kui̱c tomorrow. Ci kɔaŋ wä duun ɛ wi̱i̱ a ri̱ŋ raar. Ka̱ny ni ciɛth kɛ pat pat ni kä media. Kɔaŋ ci rɔ nyɔk ti kä Addis Ababa kɔaŋ. Ti kä Addis Ababa kɔaŋ. Addis naan location du. Thil ram päli nyɔk. Mi kɛ kɛn cien ji̱ ŋut gat deet ci rɔ̱ŋ thi̱n. Kɔaŋ pal kɛ ni ci cieŋ ëëdan. Ɛ walɛ ci rɔ̱ŋ thi̱n. Ci rɔ̱ŋ thi̱n. Ji̱n yɛl ca̱r yɔal i̱ waŋ ben ŋɔɔthɛ. Cɛ liɛlu ŋa̱cä jek liɛlu ŋä kä bi kä message ni ji̱n ɛ kueth gurä. Guic jiɛ dee gurä kueth kä ta̱a̱ bi dee kɛn liɛlu dee jiök i̱ fuck you and fuck your family. Kɛl muɔɔr kɛ liɛl guur kɛ liɛl muɔɔr dɔɔŋ. Kɛ liɛl guur. Kɛ liɛlu mɛ jiɛl kɛ ji̱ rɛ yiër. Liɛl ca̱r mi ti liɛl kɛ jiɛl yɛrɛ thil liɛl ɛ kɔɔth nɛnɛ. Buɔc mi liɛl ŋa̱c mi ca liɛl lom ɛ Libya ni. Liɛl lua̱a̱ni ci te thaar biɛ liŋni ɛ ɣöö ci nyɛ ŋut i̱ jiök bɛ ji̱ lom. Nyɛ ŋut thilɛ gua̱a̱ cɛ cul puɔ̱ny cuɔl cɛ bɛl kɛ ji̱th. Ti everywhere nyɛ ŋut kɛ deet. Ko nyɛ ŋut ɛ jɛn ja̱l ɛ ri̱i̱r ri̱i̱r ni. Ɛ kɛn devil ni tin ca cak rɛy Jesus Christ ca lar i̱ tëëkɛ devil mi ca jak. Nyɛ ŋut you are devil. Ji̱n Satan. Nyɛ ŋut ɛ ji̱n evil. Nyɛ ŋut ɛ ji̱n Satan. Ji̱n jiök, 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 jiök. Nyɛ ŋut. Message ni kɔn ŋut dee deny thi̱n. Your friend ciɛ invite thi̱n nyamicin. Nyamicin. Nyɛ ŋut cɛ invite kä kith. Cɛ lar ɣöö ti kɛ secret ti ŋäci nyin nyɛ bɛl. Nyamicin bɛ raar latkɛ, lat nyin nyɛ bɛl. Mi tëëkɛ ram mi ci nyɛ bɛl ɛ lat, lat i̱ nyam mi cin. Lat i̱ nyam mi cin, mi tëëkɛ ram mi ci nyɛ bɛl ɛ lat. Nyam mi cin ɛ ɣöö ti raan kɛ baŋ. Ci baŋ bɛ jek ca i̱ bi kuɛn ɛ gat bɛl. Bi rɔɔd bi kui̱ i̱ ɣöö ti̱i̱ kɛ mi di̱i̱t mi jäl kɛ nyam mi cin. Nyam mi cin kui̱ naar rɔ ro̱l bunyä. Nyam mi cin ŋäc naar rɔ kä Gambɛl. Nyam mi cin ŋäc kɛ family ni. Nyam mi cin kɛ yɛn kɛ kɔn gaat Gambɛl. Nyam mi cin ci nɛy ti jäl kɛɛl cikɛ rɔɔdiɛn yiër. Poth ɛ naan duŋ mi carɛ kɛ ji̱. Di nyɛ bɛl kɔŋ di yɛ jiök nyɛ bɛl. Ɣän puɔ̱nydä ɣän nyam mi cin ba ruac. This case they solve. Ɛ tämɛ ji̱n mi tëëdi in te la message jɛ kɔ kä ciɛ jakɔ ji̱n mi tëëdi. Ɛ mi go̱o̱ri kueth kiɛ ma dɔ̱ŋ ŋa̱diɛn. Bi̱i̱ kɔ bi kueth kiɛ bi̱i̱ kɔ tim bi bä lat. Ŋu la yɛ lo̱ŋ nɔ yɛ ran ɛn bia ri̱ŋ bia rɛ kueth bia kɛ jak. What do you want? Gɔ̱ri. Bäl jɛ lupɛ nin. Ji̱n mi cɔal i̱ waŋ bä tiɛw. Ni wä bi rɔ cɔl i̱ waŋ bä tiɛw. Ji̱n devil. Jiök mi cɛ ŋa̱c. Jiök, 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 jiök mi cɛ ŋa̱c. Mä thiec ni lial luk kɛn ti gua̱a̱mɛ. Kɛ ti gua̱a̱mɛ ram mi pay ben. Nɛy ti ja̱a̱c ilɛy min ben ŋä ta̱a̱ dhɔr mɔ ta̱a̱ thi̱n ɛ dhɔr ŋa diɛn. Nɛy ti ja̱a̱c tɔ yiëë ŋän dhɔr. Ŋän min ŋän big boy. Big boy lial muɔɔr. Ɛ nɛy ja̱a̱c kɛ ŋɛny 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 ɛ kɛ ŋɔm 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 big muɔɔr lial muɔɔr. Puɔ̱ny gatdä dee liɛlu pi̱i̱m bi kɔɔth. Gatdä puɔ̱nydɛ dee liɛlu pi̱i̱m bi kɔɔth. Puɔ̱ny gatdä. Cɔl ŋɛ duaŋ duaŋ liɛlu ni mäth kɛ kɔaŋ liɛlu yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ pen liɛlu rɔ niɛn kɛ wädɛr. At this time kä Europe ɛ night time. Ŋu pen liɛlu rɔ niɛn kɛ jɛ mɔ. Thilɛ liɛlu peny peny nɛnɛ kɛ la video ni gui̱c ni video ni män kuëth thi̱n. Liɛlu ben tëë ri̱i̱r ri̱i̱r thi̱n. Mi ciɛ ɣöö la liɛlu a li̱ŋ kɛ rɛy liɛlu. Ɛ ci li̱ŋ kɛ gua̱a̱ li̱ŋ kɛ na. Ɛ walɛ di bɛ raar kä la video ji̱n. Ɛ bi ben gɔ̱a̱r. Ci dee kɔn go̱o̱rɛ biɛ ŋa̱c. Mɛn jiɛn kɛ liɛlu ni kä Bentiu. Bi ben kuɛth ni Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök thar ɛŋu. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n ɔ? Nɛmɛ ŋäci gua̱a̱th tuɔɔk jɛ thi̱n ɔ. Ca liɛlu moc kɛ $50 kɛ ɣöö liɛlu a lim. Thaar a ma̱a̱rä ni kä Europe. Imɛn in liɛlu ŋic imɛn in ŋɔth ŋɔc. Guɛc in liɛlu ta̱a̱ kɛ mi gua̱a̱th liɛlu kiɛ kol kɛ lip rɔ kiɛ gua̱a̱th liɛlu kiɛ kibrit bi liɛlu wä dɔp ala gas. Go̱o̱r rɔ bi rɔ ŋa̱c kɛ ba i̱ ŋa̱c kɛ media kɛ ji̱ raan. Kɔaŋ. Ci lac ni kɛ lac mi jiääk. Lac in ci kuok thi̱n. Kamdun kɛ Nyibol ɛ Nyibol. Cia kieth ɛmɛ cia kɔr ɣä go̱o̱na. Nyibol ya dap yɛn ɛ jɛ duŋ ji̱n wut mi la cär ji̱n kɔaŋ. Nyi ŋut ɛmɛ dee liɛl ɛ kiɛk piny. Dee yɛ jɛ nyi ŋut kiɛk liɛl piny. Dee liɛl ɛ niɛn ɛ nyi ŋut. Kä mi cɛ liɛl tuɔp kɛ waŋ mac. Bä tueer kɛ thi̱n dik. Bä liɛlu tuɛɛr kɔaŋ. Liɛlu bä tuɛɛr. Bä liɛlu tuɛɛr kɔɔr guɔ̱r nɔmɔ ci lɔc ci lɛc kä buɔy thi̱n. Lɛc kä cikɛ buɔy thi̱n. Ko kieth ɛmɛ mɛ kuɔk yɛn thi̱n ɛ kieth mi jiääk yio̱w ca kɛ päl yio̱w ti 2000 ciɛ kɛn dee na näk tɔ. Ko cia yio̱w ti 2000 ca ŋun nyɛ ŋut 2000 ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn dee nyɛ ŋut bɛ tɛ pɛn pɛn. Nyɛ ŋut gat dee ri ŋu la go̱o̱n bi na ciɛn ɔ. Nyɛ guur la na cum ni bi na wä summer bi na kuëth. Bi na cu bi na wä na summer bi na kuëth kieth ɛmɛ tëë kɛ rundi. Ɛn kieth ɛmɛ. Raan di cɔw wä go̱r ni kɛ yio̱w dee ni kɛ kä na. Kɛ fiel na di cɔw wä go̱r kɛ kɛ. Ji̱n mi ciɛ ku car bi ku jiɛn i̱ wi̱i̱ go̱r kɛ wut ɛŋu ci jiɛn kɛ yio̱w kumɔ. Ji̱n ɛ ji̱n homeless ti dhɔr nyam mi cin. Nyam mi cin ci ɣöör ɛ jiäk. Ci puɔth dee puɔth kä bi ŋä wä tɛɛkin. Because ɛn nyiman nyɛ bɛ ruac nyɛ bɛ liɛn betray. Cä ni betray. Mi ɣä ko̱r ciɛn ɛ nyɛ bɛɛl dee yɛn ɛ ɣɔn. Ciɛ jiök nyɛ bɛɛl. Cia dee ben thi̱n yɛn da̱ŋ diɔ̱k kä live video bi liɛl ben diɔ̱k mɛ ben ri̱i̱ŋ raar. Bi liɛl ɛ bi kueth ci liɛl ɛ puɔ̱c ci liɛl man dual. Bi liɛl ɛ bi kueth kɛ message ni ci puɔ̱c. Gua̱a̱th ti liɛl thi̱n Europe bi lac thi̱n. Europe ci te ni ji̱n thi̱n kärɔa. Ti gaat la gaat ji̱ keny ka thi̱n kä Europe kä gaat la gaat ma tiw ka thi̱n kä Europe. Kɔn i̱ bɛɛk rɔɔn naath ɛ ŋi̱ci. Go̱o̱r bɛɛk rɔɔn naath. Biɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö i̱ ram mɔ ti lɔr kɔr kiɛ ci kɔr lɔr. Jesus Christ ɛn a ɣet ɣöö nɛnɛ. Wuni mi lat i̱ bi na bi calɛ mi go̱o̱r lueek ɛnɛmɛ. Puɔ̱ny kɔaŋ li̱th ca̱a̱ny puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɣöö go̱o̱rɛ yɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram mi la raan kɔaŋ li̱th ca̱a̱ny. Gɔaa ni ɣöö biɛ lat ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɔaŋ li̱th ca̱a̱ny nɛmɛ duŋ ɛ wut mi la wut mi la wut rietɛ. Mi ciɛ ɣöö ɛ wut mi ti tharɛ kɛ ci̱th. Dee nyi ŋut dee jiö mi lät ma ɛ rɔ̱ŋ. Dee yɛ jiök mi lät ma ɛ rɔ̱ŋ. Nyatɛn nyamanɛ mɛ cɛ jiääk. Ciɛ kiɛth mi gɔaa kiɛth mɛ. Ci na dee bi ri̱ŋ kɛ puɔ̱n nyamɛ tëë duel wal kɛ gat. Ci nɛ mɛ cuŋ wä mi kuoth raan thɔr kɔmɛni mɛ cual i̱ liɛl ben tiɛw mɛ. Gua̱a̱n kuoth gurɛ kä ti nyamɛ kä la video kä ken tha duɔ̱rä kɔn ŋa̱c i̱ ŋu lat kɛ mɛ. Mɛ kualɛ wee kualɛ jiök kä fak jiök jiɛl yur yi̱ŋ raar kuoth ŋä kɛ mɛ thiec ni jiɛl puɔ̱c yɔ̱t ɛ kä ci liɛl dual. A liɛl car mi liɛl mɛn mi liɛl lual mi. Liɛl wä kɛ liɛl muɔɔr ɛ daabi kɛ liɛl guur ɛ ci li̱w wä. Ciɛ muɔɔr ɛ ni kɛn waŋ ni liɛl yɛn dɔ̱ kä Bentiu. Yɔɔri wä. Jiök mi a lom kɛɛl kɛn a gua̱n. Jɛ rɛy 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 yieen rɛy puɔ̱c inɛ. Moc liɛl yɛn rɔ kɛ puc cap ni. Puɔ̱ny gat ɛn moc bo̱o̱r ba ŋa̱ŋ dee liɛlu ruëth. Liɛlu puɔ̱nydɛ dee gat ji̱, gat dee ji̱ ruëth kɛ jɛ. Ci liɛlu ŋä dee, ɛ bi liɛlu ŋä wä jiɛ guic ɛ, ci puɔ̱ny guic ɛ liɛl muɔɔr. Ciɛ liŋ ɛ ɣän mi la jɛ la ja̱k ɛ liɛl ŋa̱cni. Ɛ bi liɛlu ɛ jɛ raar ɛ la bidu bi raar gun nya nyin. Mi dee kän i̱ kɔɔth run kä nyɛ ram. Nyɛ ŋut cɛ itɛn ɛ ŋääth mɔ. Mark my word. Ɛ ɣöö la liɛlun ɛ buɔ̱ny rɛ yiër. Ban puɔ̱ny kɛ rɛ yiër nyɛ ŋut. You create more enemy. Ci lac ci rɔ̱ŋ. Nyɛ ŋut. I thought iŋä ji̱ ŋɔak. I thought ji̱n cieŋ mi decent. Nyɛ ŋut gat deet. Wa i̱ kuɛn ɛ dho̱l ɛ tɔɔt ɛ dan ɛ cɔal i̱ cuɔ̱ɔ̱ny. Cu kɔn diaal lɔcdɛ tɛth i̱ cɔw jek. Wɛl gul ya devil. Nyɛ ŋut. Ɛ ji̱n devil a liɛl waŋdu. Cil waŋ ban ŋɔɔth. Cil ŋa̱c mi liɛl car mi liɛl lual mi. Liɛl pɛr mi. Ya liɛl dɔp kɛ gath kä Libya liɛl ri̱ŋ ci poc. Guic gɔaa thilɛ kɔaŋ mi math ka nɔɔni ɛn kɔaŋ. Puɔ̱c liɛl dee barä yɛ kɛ dee inɛnɛ. Rɛy liɛl pa̱ny barä jɛ nɛnɛ bi lac. Fuck liɛl muɔɔr. Fuck liɛl muɔɔr. Fuck liɛl guur. Fuck liɛl nyi muɔɔr kɛ liɛl muɔɔr dɔŋ kɛ liɛl guur dɔŋ. Fuck liɛl lu. Liɛl jiök. Ɛ liɛl bä liɛl. Ci poc. Ɛ ci poc. Puɔ̱ny liɛl duay ɛ dey ɛn ɛ liɛl duay dey bi lac. Ɛ liɛl ŋa̱c mi liɛl mɛɛt mi. Ci poc. Bi liɛl wä riŋ raar ŋa mi dia go̱o̱r liɛl rɔɔdu ŋa̱t thil mi a li stop. Jɛl lu. Thil mi a li stop. Thil mi a li stop. Liŋ nɔ liɛl raar ɛ cuɔ̱ŋ nɛ yɛrɛ kɛ ket mi yi cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ciɛth. Kɛnɛ nyuŋgul mi liɛth ciɛth. Thur rɔɔdɛ bi liɛl rɔ deny nɛ bi liɛl a kɔɔp. Tharɛɛŋ mi liɛl lual mi. You think ŋän di ŋä kueth? You think di ŋä kueth? Ŋäci ni fuck you thilɛ bi dɔ̱ŋ mi ŋäci. Ŋäci ni mi ŋäci tëë bi dɔ̱ŋ mi ŋäci, ŋäci ni fuck you. Ŋäci ni fuck you thilɛ bi dɔ̱ŋ mi ŋäci. Aha, liɛl lu. Liɛl kuɛl mi liɛl mɛɛt mi. Wi̱i̱ ri̱ŋ ni kä Bentiu. Ba liɛl ŋuɔth ɛ gaatkä. Wi̱i̱ ri̱ŋ ni kä Bentiu. Ri̱ŋ ni kä Bentiu bi bɛ ri̱ŋ ni ka jaak kɛnɛ ka jiök mi ŋu ŋäci thi̱n ɔ. Ɛ lɛɛr ŋu kɛ ŋu. Ɛ ŋa̱t ɛ ji̱n lɛɛr muɔɔr ɛ luɔm kɛ muɔɔr. Lɛɛr muɔɔr ɛ luɔm kɛ muɔɔr. Mi ka liɛl lom. Ɛ ken yɛ ŋa̱c la luɔm kɛ liɛl dee liɛl bɛ tɛ pɛt pɛt kä media. Ji̱ liɛl ɛ poc gɛl liɛl ɛ ciöt ɛ ba i̱ pak gɛl ŋu waŋ liɛl bän tiɛw. Gɛl liɛl ɛ ber kɛ ciöt liɛl mɛ gɔaa. Tɛ waŋ bän tiɛw mi te thi̱n kä te ni liɛl bän tiɛw liɛl. Tɛ kɛ waŋ bän tiɛw mi a thi̱n kɛ liɛl bän tiɛw ni liɛl mɔ. Ci liɛl puɔ̱c ci puɔ̱c. Kanɛ yɛ kuën bä ni dee yiɛth ni koc a bɛ cuɔ̱n rɛy liɛlu bi bɛc dee jek. Thil mi yali please ram mi ŋä go̱r rɔ wucɛ. This case is a gil ŋac keth. Lo̱ guɛc a wur a thil a pol rɔ dee go̱r kɛ ba ŋac kɛ. Thil le yor go̱r kɛ Facebook. Lat rɔɔdɛ kä ci ŋän homeless la giɛn waŋ bä ŋɔɔth mɛ. Ji̱k liɛl ɛ kä mɛ thi̱n i̱ liɛl ɛ puɔ̱c di wɛy rɛ ji̱ girlfriend teni kɛn ɛ cɔp cɔp nɛn kɛ go̱r mään. Ci liɛl yɛ rɛɛt nɛn kɛ go̱r mään kɛ media. Teni kɛn ɛ cɔp cɔp nɛn la raan nɛn ɛ cieŋ nɛn kɛ media nɛn la riŋ ni kɛn teni yɛl kiɛn ŋɔth ŋɔth. Ɛŋu i̱ liɛl rɔ go̱r dɔk mɛn mɔ. Riŋ liɛl ni kɛ Bentiu yu ben kɛ Libya rɛy Sahara kɛ cok. Cu i̱ ben yu ben kɛ kä mɛ cɔal i̱ Europe. Rɛy yiëër ɛ jäl yɛl thi̱n. Dee liɛlu bi kueth ni na kä media walɛ i̱ liɛlu dee go̱o̱ri mi dee tiɛk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛl car mi liɛl ŋa̱c mi a liɛl yɛn juuc ɛ ja̱a̱ŋ. Loser people. Ŋa̱thkɛ liɛlun ɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱k liɛlun rɔɔdun bɛ luɔ̱c na i̱ poc. Liɛlun kɛ ŋu? Buɔ̱c ti liɛl ŋa̱cni mi go̱o̱ri ni ram mi nyieny jɛ ŋui̱ liɛlu ɛ go̱o̱ri ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ ɛ kä Europe. Dee liɛlu ja̱a̱ŋ yuk kueth. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn a betrayer people. Liɛl ŋa̱cni di ci dap na nak baŋ nɛnɛ kɛn loser. Dap cɛ män nak baŋ yɛ kɛ nak ni baŋ. Teni liɛlun kɛ ciɛk thilɛ mi te thi̱n. Ai waŋ liɛl ben ŋɔɔthu. Ci liɛlu poc bi liɛlu bɛ yɔt ɛ kuäth gurɛ yi liɛlu poc. Di̱n ɣän kɛ jɛ thilɛ kuaŋ mi ɔ math bɛ ŋɔth liɛlu. Liɛlu kɛ liɛl nyɛ ŋuut kɛ liɛl kɔaŋ pal. Yɛn daan diɔk liɛlkun yɛn daan diɔk bä liɛlun ŋɔth. Dee yi kiɛ dee yɛ kuɔk thi̱n i̱ poc mä lat jɛ mɛ naan tëë liɛl mi te thi̱n kä ci poc i̱ yɛn mɛn ɛ tëë ni ti ŋuut i̱di. Kɔn ilɛ kɔn go̱r liɛlu go̱r ɔ tissue päl wä bi lak kɛ mi la lak kɛ liɛl duŋ jɛ lam ni mi naan. Kɔn puɔ̱ny liɛlu yɛ rɛɛt ala bɛɛl wa Kuɔth. Liɛlu yɛ rɛɛt ala bɛɛl wa Kuɔth. Yɛn i̱ yar i̱ jɛ giök ci liɛlu poc. Kui̱c i̱ ŋɔak. Kui̱c liɛlu ŋɔak i̱ poc. Wä liɛl muɔɔr. Wä liɛl muɔɔr. Liɛlu kɛ liɛl muɔɔr kɛ liɛl guur. Wä liɛlu. Jiök mi liɛl ŋa̱c mi liɛl mɛn mi. Buɔc mi a liɛl a joc kä Bentiu. Liɛl ciɛ muɔɔr ka rɛy pi̱n ram ŋäni kä yɛ kɛn. Guur ɛ i̱ li̱w kɛ da̱r. Guur i̱ li̱w kɛ da̱r kä Bentiu. Ci liɛl guur pɛn piny kä Bentiu. Kɛ da̱r. Ca liɛl guur lom kä Bentiu. Tëë mi jäl kɛ ji̱. Liɛl wa pɛr ɛnɛ liɛl kɛ liɛl gɔak. Ci liɛl poc. Guur nya nyin mɛ ŋi̱ci ŋɔak ɔ. Mɛ ŋi̱ci ŋɔak ɔ bɛ raar kä live video. A liɛl kuɛl mi liɛl ŋa̱c mi. Cɛ lurɔ bɛ ni cup yɛn kä Europe yɛn ba yɛ kulɛ pɛy kɛ cio nath. Ba yɛ kulɛ pɛy kɛ cio nath. Ŋän ta̱a̱ kɛ wuni. I'm not loser like you. Ta̱a̱ kɛ wuni. Ɛn ti mi cuali waŋ liɛl ben tiɛw mɔni. Ɛ jɛn raan mɛ ruany ɛ bɛl kä live video cuɛ cuɔ gɔ̱a̱r piny dɛ. Jɛl yu bä raar bä liɛl ɛ bä kueth baŋ ɛ cɛ poc. Kueth ɛ ŋä ci kɛl man poc. Yɔt ɛ kueth ɛ disturb yɛn ɛ jɛ girlfriend loser mi liɛl kuɛl mi liɛl rɛɛŋ mi ci liɛl gua̱n poc. Cɔɔr rɔɔdɛ waŋ bä tiɛw kɛ liɛl bä tiɛw. Buɔc mi li̱ŋ riɛl man. Ca liɛlun joc kä Bentiu bi rɔ bi go̱o̱r live mi gɔaa kä Europe ci päl i̱ jɛ ruec. Bɛ tel liɛl ɛ ŋɔm ŋɔm kä media. Stupid idiot kɛl muɔɔr liɛl guur. Mi ca liɛlu jur nyi ŋut cia la yɛn diaal. Nyi ŋut i̱ jɛn ɛ woman of God mɛn tɔc mɛn carɛ cɛ kuɛ ŋuädɛ mɛ cɛ kɛ duŋ jiök naan. Jiön ɛ nya tɛɛr cɛ ŋa̱c ɛ duŋ walku. Ji̱n nya mi cin. Ɣän mi naan ta̱a̱ kɛ ɣöö dee yɔ̱t kä. But kɛ ɣöö ci ŋä wä tɛk kä post. Ram mi ku raan tɛk kä post jiök ni ŋä guic post. Leave my name out of this thing. Nyi ŋut message in ca go̱r nyi ŋut. Ci ciötdu jek thi̱n kiɛ ken yɛ jek thi̱n. Nya mi cin juaak. Nya mi cin cu na kuk ti jiɛk. Ci kɔn a go̱o̱r ɣöö dhɔr mɛ ba dak. Ci kɔn a go̱o̱r bi dhɔr ji̱ käny mɛ ba dak. Ci kɔn a go̱o̱r. Ci kɔn a go̱o̱r. Ci ŋä dee wä tɛk kä post. Kä cia rɔ bɛ lɔk yɛn ɛ nyɛ bɛɛl. In the first place dee nyɛ bɛɛl yɔt kä. Last week. Kuändun ɛ lɛl yɛn ɛ ɣän ci nyɛ bɛɛl ci remove kɛ kui̱ny ŋut. Nyɛ bɛɛl ciɛ pass kɛ kuän. Kuän North America ti thop raan i̱ yio̱o̱k kɛ thi̱n. Ɛ support ran. Mi ciɛ lar i̱ ci nyɛ bɛɛl go̱o̱r kɛ ɣöö nyɛ ŋut ɛ pɛrɛy nu thilɛ problem. Mi ci maarun yɛn ɛ nyɛ bɛɛl. Ɛ jäl yɛn ɛ dɔɔr kɛɛl. Ɛ ciɛ kui̱c. Thilɛ problem. Nya mi cin karma is real. Karma is real nya mi cin. Ci nɛy ti maar ti pith kɛɛl ti jäl kɛɛl rɛy duaar ci kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱r ŋa̱r. Di̱t ni nyɛ bɛɛl kä ji̱ bat ji̱n. Ci gaat ci kui̱c nya mi cin. Ciaŋ gɔy ɛn cieŋ kɛ yɛn ɛ nyɛ bɛɛl ci kui̱c. A walɛ di nyi ŋut di yɛ yiath piny kɛ nyi ŋut jɛn ku raan message. Cɛ raan lɛp. Cɛ raan bɛ lɔk cɛ raan lɛp. Cɛ wä jiɛɛn kɛ nyin kɛ. Cɛ raan kueth. Tɛ kɔn ni ji̱n duŋ mi ŋi̱ci ŋɔak di nyɛ bɛ di nyam cɔal nyam cɔal nyi ŋut di yɛ jiɔ nyi ŋut gat deet. Mɛn ci lɛl. Bäkɛ jɛ kä ji̱ ɛn ti. Min ci lɛl ciɛ mi gɔaa. Min ci lɛl ciɛ mi gɔaa. Di ruac jɛ la ram mi ti kam nath. Di nyi ŋut jiök nyɛ bɛl wee nyin ku jiäk di. Nyɛ bɛl thim mi la lätdɛ ŋän nya tɛɛrɛ mɛ mi kuecä. Kä ciaŋ wän wä ni cuäär nɔmɔ. Kanɛ rɔm nɛy. Kanɛ rɔm nɛy. Ca nɛy rɔm kɛ thuɔ̱k. Ɛ cäŋ bi raan ɛ näk bä la raan ɛ jiök i̱ bi näk. Kanɛ rɔm kɛ ciaŋ wän wänä nyam mi cin. Kä kac i̱ ɣöö bi raan jiök nɛmɛ i̱ kanɛ la̱t kä ciɛ la̱t thilɛ jɛ rɛy dhɔaarä. La raan ɛ lär thuɔ̱k. Mi ci nyɛ bɛl ciɛ go̱r ci nyɛ bɛl jiö nyɛ bɛl nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Kä nɛmɛ tuɔɔk ɛ di. Ɛ ken ni kɔn yuɔr ɔ kä puɔth. Nyam mi cin ci ɣöör kɛ ɣöör mi thar cat. Mɛ go̱o̱r liɛlu jɛ ŋun te waŋ bä ŋɔth. Mɛ go̱o̱r liɛlu jɛ ŋun. Mɛni liɛl muɔɔn nö bi bä lac kɛ lac mi kui̱ci walɛ. Jek liɛlu ŋä kɛ rɛ kuɛth yi poc. Jek liɛlu ŋä kɛ rɛ kuɛth yi poc. Yor liɛl muɔɔn nhial. Jiök mi liɛl mɛn mi liɛl lual. Jiök mi liɛl mɛn mi liɛl lual. Yor liɛl raar. Cu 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 jeny. Ha liɛl ŋa̱ny mi bä liɛl ɛ kɛ bo̱o̱t kɛ rɛ yiër. Kuoth ɛn a lär yi poc ciɛ liŋ ɛ cäŋ däär kɛnɛ ciɛ wäär. Ti tiɛr kun ŋɔth ŋɔth ɛn tiɛr kɔ ŋukä. Loser, idiot, stupid. Loser. Ɛ cäŋ däär kɛnɛ ciɛ liŋ cam nɛy ni bɛ reni liɛlu moc kɛ buath thir liɛlu ŋɔm ŋɔm nɛ ci poc. Ŋu pel liɛlu niɛn kɛ wäär derɛ kɛ wäär kä Europe. Mi pel liɛlu niɛn ŋu. Cia rɔ nyier nɛ kɛ män diaal ja̱a̱c dɛ ciek mi cia päl. Bi liɛlun kuɛnikä. Liɛlun bikɛ kuɛnikä. Liɛlun bikɛ kuɛnikä. Mi ci yɛn thil mi cia li respect nɛnɛ kɛ män. Bi liɛlun kuɛni. Kɔn mɛn di̱t ti dee raan bia ri̱ŋ bi raan mɛn kuɛth baŋ for no reason. Kiɛ ji̱n mi män diaal tiɛrkiɛn ga̱a̱ kä media cɛ män diaal tiɛrkiɛn kä media. Ciɛ liŋ män diaal kɛ loser yɛ kɛn män ti tiɛrkiɛn kä media. Ja̱a̱c mi raan a kuɛth ni i̱ kɛlɛ poc. Tha̱a̱ŋ na i̱ kɛ rɔ guɛt kɛ yɛtkiɛn bɛ la̱ri. Kɔn mɛn ti ciɛ ɣän ciɛ kɛ mɛ ta̱a̱ kɛ wut. Ciɛ ŋä luthɛ la liɛlu. Lo̱k liɛlu niɛn kɛ wädär. Thilɛ duŋ col mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ŋäni dap kɛ wul. Cua a jiɛk mi raan liɛl raan nɛn kä media bi liɛl rɔ ŋɛny. Wo liɛl muɔɔr cɛ liɛlu go̱r ŋua wurɔ. Cɛ liɛlu rɔ kuɔth cɛ liɛlu accept ni wä ni liɛlu bä nhial. Pär ŋa kuänh ɛ ji̱n ŋa thilɛ ŋu. Wä no̱o̱ni ni ciɛ muɔɔr kä UNMISS thil lo̱ŋ. Ci dee laŋ ci dee naŋ ni guɔ̱r ku duel gɔ̱rä. Bäl jɛ lu bä ŋo̱r mäni te tieny ikiɛn kɛ gaatkiɛn. Bäl jɛ lu bä go̱r kɛ bikɛ bä kueth kä media ikiɛ lo puɔ̱ny. Anan wa mi ŋa̱thä. Ɛn ciek ɛmɛ. Ciɛ ci lac ni pan. Ni ɛn gua̱a̱ ŋɔ̱ɔ̱r liɛlu thi̱n duŋ ti wec ɛmɛ ciɛ ci lac. Ci liɛlu poc la ja̱a̱c rɛl ram mi cia kuɛth cɔl rɔɔdɛ waŋ bän tiɛw liɛlu. Ɛ liɛl bän tiɛw ciɛ waŋ bän tiɛw. Koci bän tiɛw waŋdiɛn mi gɔaa. Ciɛ ci dhɛw bän iɛ waŋ cath ɔ tëë ji̱ mɔ. Liɛlun bia kuɛn ikä. Ja̱a̱c rɛl cieŋ mi di̱i̱t bi raan ɛ kuɛth inɛ i̱ liɛl ɛ poc. Kɔn yɛn kuäär nɛ ciɛ liŋ i̱ tëë kuɛn mi nyɔk nɛy. Bi kɛn liɛl liɛl ɔ kua̱r deny ni deny rɔɔdɛ bi liɛl ɛ kɔɔp. Ŋu ci cam ni pul i̱ jɛ lam ni tɔ bi liɛl wä te kɔɔp thɔŋ a mi ŋun ŋun mi la cam ni ŋuaar cɛ lo̱. Ŋu kɛ liɛl muaar ɛ yiër ɔ. Ko duŋ liɛl muaar ɛ yiër dee tim ni gaat ɛ ŋäc ŋuak. Ji̱n jiök ɛmɛ ŋu cia liɛl yak ɛ lap. Liɛlu te ri̱i̱r ri̱i̱r nɛ i̱ poc, liɛlu na bi kueth i̱ poc. Liɛlu kɛ liɛl guur. Kɛ liɛl wacdu kɛ liɛl nääru. Kɛ liɛl muɔɔrɛ i̱ dap ɛ kui̱ny ŋuak ɛ yiëë ji̱. Aŋ gat jiöŋ mi cɛl ŋa̱c. Ci yɛn poc inɛ, yɛn i̱ ya mɛn diaal jakä luthɛri. Ciɛ liŋ i̱ tëë duŋ cɔl mi yɔ̱ŋ ni. Ci kɔn ɛmɛn i̱ ciɛ yɛt ɔ. Jɛ luni nyɛ ŋut. Mi la liɛl luac a lom kɛ tet liɛlu. Dee yɛ rɔɔdun pa̱a̱r kɛ tha̱a̱ŋ nath. Bäkɛ jɛ kä jɛ ɛn ti. Liɛl ɛ kueth ɛ liɛl ŋa̱c ɛmɛni. Keth mi liɛl ŋa̱c mi thilɛ mi naŋ thi̱n ɛ keth yio̱o̱ni. Liɛŋɛ ni thar kä duɔt tini liɛl yɛn ɛ pɛny pɛny ɛn ɛ ya niɛn lo̱k. Ci raan ker run bɛ rɔ wä lät kä yio̱w. Ker jɛn pɛny liɛl rɔ kä media. Ker ni liɛl bɛ rɔ wä pɛny kä TikTok, liɛl rɔ wä pɛny kä liɛl lu. Nan wa mi tëëdi. Wiaa bia ra yɛn cɔw jaluni nyɛ jaluni kɔaŋ kɔaŋ. Ti ro̱l buny. Ti ro̱l buny kɔaŋ. Gambɛla mɛ naan a di̱thin ti thin ŋa̱cɛ mɛ location du. Mi wee kän yi kɔp kä Magabɛr kä Nyɛram. Nyuak yɛn gurɛ cɛ lun puɔ̱c yɛn gat is tuɛth ni tëë duel wal kɛ nyaadɛ wee yɛn mi kui̱ yɛn an is tuɛth. Cɛ go̱o̱ri ɣöö nɛ bi nɛ rɔ pal piny cia go̱o̱ri bia liŋ. Ruac na a gɔaa i̱ duɔl lat kɛ cieŋ ci jɛ lun a nhɔk kɛ jɛn luɔmdun i̱ nyiŋ liɛl ɛmɔ. Jɛ liɛn a riŋ kä Africa jɛ liɛn wä riŋ kɛ dee ni nath ŋui̱ raan jiɛn kɛ yio̱k ɛmɔ. Wi̱i̱ cɔw go̱o̱r kɛ dee ni nath ŋäth jɛ lu. Rɔm yɛn a kɛ yio̱w dee ni. Nyieth ni ŋäth. Män diaal ram kɛ gaatkiɛn. Tuɛt kɛ ni gaat piny inɛ la raan la ri ɣöö ta̱a̱ kɛ pay jɛ lu. Mi cil jɛ lu bi apologize bi lac ɛ ci bi nyɔk. Ji̱n waŋ bä ŋɔɔth ɛmɔ. Bi lac i̱ bi nyɔk ŋi̱ci background ŋi̱ci jɛ background ɛn ŋa. You don't know, right? A jɛ lukɛ liɛl jiök. A kui̱k liɛl mi yakɛ pɛt. Liɛl lu lɔr nɛ kɛ macakɛli go̱o̱r raan ɔ ba liɛl ɛ kɔn wac bɛ wulɛ ni yɛn. Mɛ pel liɛl lu ni yɛn ɛ bɛ bi liɛl ɣɔk wä thur wɛt ɛ yi puɔc. Guic ji̱ ɣän ciek ɛ wä di yɛ thur wɛt. La a thur wɛt. Ca ŋa thur wɛt. Raan kac bi kac yɛn go̱o̱r yɛ ben kɛ rɛ yiër. Yiër ɛmɔ mi cual iŋu duŋ ŋuɔ̱t kä Libya yɛ yi lac. Dee liɛlu jɛ kä na. Dee liɛlu jɛ kä na. Kä Europe mɔ tit gua̱th kɔɔth ni ku. Tit gua̱th kɔɔth ni ku kä Europe. Lam ni a lac kä bi liɛlu guic. Kɔrɛ i̱ toilet mi ti thi̱n bä liɛl a ŋa̱c. Mi ca ji̱ wä jur kɛ mur. Tëëkɛ ŋɔth ŋɔth kɛ ŋɔth ŋɔth ŋäc ji̱ thar kä mɛn tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r a yil yil mec. Jɛn yil yil ɛ jiɛn kɛ yɛn ɛ kɛ ben tiw kɛ ciökun. Cu raan ben kä Libya. Kodu ŋäc mɛ nööŋ kä Libya walɛ ci dee ben te ŋɔm ŋɔm. Thilɛ mi dee nööŋ ni kui̱ ro̱o̱l. Dhualɛ ya dhɔl na bar yɛ rɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ lurɛ ben luny mɛn kä media. Bar yɛ rɔ kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ka guamɛ ka rɛy liɛl luni ɛn guamɛ. Luɔm kɛ yɛ liɛl kä luɔm kɛ yɛ ji̱nhi. Dee wun nuäärä ben bä raarɛ bɛ ciek kuäthɛ ni ɛn buarɛ tekɛ yɛn wun nuäärä. Ci wun rɔɔdɛ diath thiec. Ɣöö ca ni luny ni män ya ni luny ni män. Dee wun nuäärä wun nuäärä mi wun nuäärä dee rɔɔdɛ a thiecɛ. Cɛ dee go̱r dee rom kɛ nyɛ nuäärä. Ɛn instead ɣöö dee wut a lat a duŋ luɔm. Dee kɔn solve problem ɛmɛ mɛ ca nuäärä luny ni ya̱a̱dɛ. Yin ka kuäth mäni di ci na kɔn luäk. Ŋän ciek ɛmɛ ɛ luäk kä gaa Libya. Cä kɛ duɔl yio̱w ɛn gaa Libya. Ŋän ciek ɛmɛ. Cä gaat ŋuan cä kɛ luäk ɛ walɛ ci dee ben te dee te ni liɛl wun ɛ la cär ni kɛ ambulance. Buɔl kɛ na yɛ kɛ rɛc luɔm kɛ kɛ mɛ 15 years old. Ɛ ja̱a̱ŋ ni dhɔɔlä. Jɛn ci rɔ bɛ luɔcä kä media i̱ kɛ lu puɔ̱c. Ŋän thilɛ mercy kɛ ram mi liɛl ɛ lo̱p i̱ ɣöö thilɛ mercy wut mi liɛl ɛ kueŋ dee te dee dee nɛmɛ. Bä cuɔ̱ŋ rɛc ɛ liɛl ɛ bɛ kiɛk rɛc. Bä luɔ̱nh ni wut mi ti liɛl ɛ rɛy Bethilonä. Wut mi liɛl ɛ ko̱r raar yɛn ɛ kɛ cɛn ɛ kɛ rɛy jiök. Bä liɛl ɛ ko̱r. Cɛn ɛ päl. Thilɛ ŋä mercy kɛ wut mi ti liɛl ɛ car cual kɛ yɛ wuni kä kɛ yɛn dee bi rɛc. The real man yɛ dee jiɛn kä South Sudan ɛn an dee bit tëë kɛ wuni ti real. Ti ci wut mi kuɛth kä media mɛ ko̱r riɛk nuɔ̱ɔ̱ri ni mɛ cɛ pɛrɛ ilɔc nath. Bi yɛn rɔ kula luc män ti tekɛ ti luakä ni ti cuc. Bi yɛn ka kueth kä media lut yɛn ɛ di. Ɣän ciek mɛ ta̱a̱ gaar i̱ duëëlä kä mɛ lat kɛ ɣän a kä Junub Sudan gua̱a̱mɛ ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Ci dee bi bä raar walɛ bi ŋä kueth. Bi raar bi ku rɔɔda jek. Bi ku nuäär rɔɔda jek bɛ cieŋ nuäär a kuɛth ɛ lär. Really. Wun nuäärä bɛ rɔɔda jek bɛ cieŋ nuäärä kuɛth ɛ lär ba. A kanɛ kɔn tuk ɛ kueth. Tuɔɔk ɛ puc ɛn ɛmɔ gɔaa. Ŋi̱eec ɛ rɔk ɛ thuɔ̱k. Mi jɛn do̱rɛ ca lar do̱rɛ wi̱c carɛ bi dap ɛ naŋ baŋ ɔ kä cɛ liɛl wun naŋ ni baŋ. Cɛ liɛl wun naŋ ni baŋ. Mi kɛn yɛn do̱rɛ wi̱c carɛ dan. Ci yɛn ti thil luɔt kueth kɛ yɛ män ti ci yɛ dee kueth. Puɔ̱ny mur bi jiäkni mur kɛ wa̱a̱ mi thɔɔt. Mi ti liɛlɛ kɛ cɛth yɛn bi lomɔ. Ci mur nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k kiɛ bi jiäk. Yɛn nyit nuɔ̱ɔ̱ri mi cɔal i̱ waŋ bä tiɛw. Ram yakä Europe a cɛ go̱o̱r i̱ dho̱l. Ko ram mi ci liɛl cieŋ mi kui̱cɛ. Mi ciɛ dui̱r. Mi ciɛ dui̱r. Ram mɔ mäni kar ganku. Dee kä lom a gat mi ci dap. Ko lɔcdɛ ni mɛ tini liɛl thi̱n thil mi te thi̱n. Cu mɛ nuɔ̱ɔ̱ri tap kɛ nak baŋ. Ni ri thil respect. Keth ɛmɛ nan ni thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nan ni thi̱n ɛlɔ̱ŋ kiɛ keth mi ri rɔ bi yɔth thi̱n. Wee in kuɛn nyɛ bɛl i̱ duŋ la li̱ŋ i̱ gua̱l la li̱ŋ na ci dee bɛ raar bɛ kueth. Wan kä mɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ bä liɛlu lip. Bɛ raar run kä la video bä liɛlu guic. Ciɛ ji̱n pɛrɛn ni wän mɛ naan in ci comment ɛ jɛn gua̱a̱n tuɔɔk wä ji̱n pɛrɛn ni thi̱n. Liɛlun te ni yɛn ɛ pɛt pɛt inɛnɛ cia ruac päl bi wun ɛn ba pac ɛ cɛ kɛ cieŋ mi luɔm kɛ. Ruac ɛ kɛ ciek ɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱ri mëë da̱a̱ la luth rɔɔdɛ. Mi kuɛ la jɛn dap. Gar bi̱ny ni nɛmɛ tekɛ na. Kɛ ɣöö ka̱n yɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa muɔɔrikun. Gual i̱ liɛlu dee bɛ raar bi liɛlu bɛ pɛt kiɛ daap. Mi ŋä bɛ pär ɛ kuänh. Liɛlu cɛn dee mi dui̱r. Ban te ni thi̱n. Ban te ni thi̱n. Ban te ni thi̱n ba rɔ̱ŋ thi̱n. Nɛ mɛ cɔal i̱ kɔaŋ lith canyɛ. Cɛ rɔ̱ŋ thi̱n ji̱n kɔaŋ. Cieŋ ɛ dan palkɛ ni ji̱ tet. Palkɛ ni ji̱ tet. Kɛ ɣöö ca go̱r ba cieŋ ba muc kɛ cieŋ. Walɛ ci rɔ̱ŋ thi̱n ti kä Africa. Ci tekä heaven. Ti kä Africa. Africa ti nɛy kɛ gaan maarä kɔ thi̱n. Ba i̱ ruëëth bi rɔ̱ŋ nä. Ko̱r riɛk ɛmɛ mɛ te rɛy wecɛ cia päl. Ban rɔɔdan bi luɔ̱c rɔ. Ko̱ mi ko̱r ja̱a̱n ɛn a dhual. Ban rɔ bi luɔ̱c rɔ. Ci rɔ̱ŋ nä thi̱n. Keth yio̱o̱ni nɛmɛ. Gɔaa ni keth ɛ wal. Ci nyɛ bɛ rɔɔd woc kä media cɛ rɔ woc cɛ bath cɛ bath cɛ bath cɛ bath thilɛ mi go̱rɛ. Dhuaal dhol nyi ŋuut nyɛ bɛ lɔ. Kä bɛ lath gua̱a̱r rɔ. Nyi ŋuut gat dee dhuaal dhol ɛ nyɛ bɛ. Bikɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Bikɛ rɔ̱ŋ thi̱n. America gua̱a̱mɔ ciɛ cieŋ kuäärä kuɔth. Palkɛ ni yɛ tëëdɛ nyi ŋuut. Yur 2000 ciɛ kɛn ɛndɛ. Ko ɣöö wä raan kɔɔt wëë lɛp kɛ yur ti 2000. Ko ciɛ tuŋ ŋun. Kɛ 4000 kɛ yur diaal. Nɛmɛ keth yio̱o̱ni. Ciɛ keth cua. Ji̱n mɛ cua lɛ waŋ bä ŋɔɔth. Di rɔɔd wä cɔl i̱ waŋ bä tiɛw i̱ liɛl puɔ̱c kä ji̱n liɛl bä tiɛw. Ŋän ɛn ciek ɛmɛ, ɛn ciek bä tiɛw. Bä rɔ la̱t di gɔaa kɛmɛ, ɛn ciek bä tiɛw. Ta̱a̱ gaat ti wuni. Ti dee liɛl i̱ pi̱i̱m bi kɔɔk. Ta̱a̱ kɛ jɛ ca̱ŋkä. Dee liɛl i̱ pi̱i̱m bi kɔɔk. Mɛn ci rɔ ruëëth walɛ ci rɔ̱ŋ thi̱n. Ci rɔ ruëëth walɛ ci rɔ̱ŋ thi̱n. Ci rɔ̱ŋ ni thi̱n. Ci liɛlu dee ben te pɛny pɛny. Bi ŋä bi kueth ci poc. Cɔɔl iŋäni ler i̱ liɛlu poc. Ɛ ler muɔɔr ɛ dan ɛ luɔm kɛ muɔɔr. Mäni mi dap kɛ kɛ mur bi liɛl ɛ na wiak kueth ler kä lomɛ ni ɛn ciɛk. Bi lom ni liŋ li̱th mi yi mur ɛ thɔɔt ci nyam mi nyɛ dhuɔr ci bi lom kä kawai. Kɛ yil yilu mi naan kɛnɛ cam ji̱ jumi yɛ nɛn. Bi lac ni lac mi jiɛk. Bä luny jɔk. Bä luny jɔk nyɔk rɔɔdu. Nyɔk rɔ gun nya nyin. Bat ti thin. Ŋän ciɛ ŋä loser. Ciɛ ŋä loser. Bi la mi kuänh ji̱n kiɛ bi la mi go̱r ŋu. Mi wi̱i̱ wä bäni ti tɛy ti lɛ ri nyin kuäthä. Cɛ kɔn mi daŋ. Malɛ, malɛ man jɛ gɛy. Gurɛ thilɛ mi cɔal man jɛ gɛy gurɛ dhol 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 tiɛl ŋa̱c ɛmɛni cɛ mi ŋuth ŋuth pa̱a̱l. Cɛ mi ŋuth ŋuth pa̱a̱l. Yɛn a thin. Kɔn a thin, kɔn a thin ruɔr waw. Mi ŋɛɛny ni nyamar malu ŋu mi tuɔ. Kurɛ tɛ dhol. Ni jɛ mi kuɔth ni kuɔth ni na tɛ thin mi lat ni jɛ mi thin. Dhol ben pɛr kɛ bi kuɔth ŋa lɔrä ba. Okay. Cu dhol ben pɛr kɛ mi kuɔth ŋa lɔrä ba kuɔth ni ŋa lɔrä cɔl rɔɔdɛ waŋ ma tiɛw ci liɛl puɔc. Bɛ ben pɛr ŋa mi kuɔth kɛ kɛ mi thil mi naŋ thin ni mɛ kɛ mi ni ka jiöm ri thar ka jak thil mi naŋ thin. Ciɛ pär ŋä mi kuäth ŋä. Kuäth nyɛ bɛl kä kɔmɛni yök raan ni pak yu. Min ciɛ cu nyɔk gɔ̱r kɛ pak yu jɛn ben raan. Cuɛ wä nyɔk ni wä go̱r kä Facebook bɛ kuth. Ci liɛl ɛ puɔ̱ny. Cä ni ŋäc ŋu go̱o̱r liɛl ɛ jɛ kä ŋu go̱o̱r liɛl ɛ jɛ kä cɔw dämɛ cä ni ŋäc cɛ lɛ ŋa̱c jɛ kä kärɛ kuɛth cɛ puɔ̱ny. Ci gɔaa loŋ, ci gɔaa loŋ nya kɔŋ ruac ni tɔ lat tɔ kɛ ruac ni tɔ kɛ ruac ni tɔ gɔŋ. Mi nani tin nyɛn thin. Ji̱n bä ji̱n nyam mi gɔaa loŋ. Ji̱n ciek wei mi di̱i̱t. Wei nani dap gaat. Wei nuɔrä. Mɔ jɛ nɔ mi tɛk ga nuɔrä ma. Mi ci jiɛn guäth nani tɛ thin. Mi cɛ cum ni puɔ̱nydu. Cɛ dee gɔaa dee jiɛk. Lakin ni wä tiw mɛ ta̱n thi̱n ɛ täämɛ cɛ la tiw mɛ ben ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ram mi luek kɛ raan. Muɔ̱ny jɛ ɛnɔ. Mi nani dee mi dee mat thi̱n. Dee jiöni ji̱n ɛnɛ käm ni jɔthdu piny. Käm ni jɔthdu piny. Ath ku ŋi̱i̱c rɔdu ji̱n ɛ ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi gɔaa mi wec nuɔ̱ɔ̱rä yɛ daw gaat. Kä nhɔk kɛ ji̱ bä kɔn ji̱ ben tiɛw tin kɔn. Nä gɔaa kɛ kui̱ gat in kɔn tin i̱ dap wi̱i̱ ku gat in kɔn i̱ dap wi̱i̱. Cikɛ bä luc ji̱du nyɔ ku bikɛ luc ji̱du ni ba kɛ cɔl kɛn kɛ gat ben tiɛw. Mä tekɛ gat ben tiɛw. Mä kui̱ background du ɣän wä ni nɛ ji̱n ɛ ji̱n ciek wec. Ba la̱r jɛ nä mäth kä bɛ liŋ bä mi cɛ iŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ mi guic ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛ ji̱n ciek wec mi dɔ̱ŋ. Pey lɛn bä mi ki̱n dee iluɔth kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö wec ɛmɛnä ɛ wec dämuɔɔri, ɛ wec guuri, ɛ wec muɔɔri, ɛ wec cɔɔniku. Thilɛ ram mi dee threat rɛydɛ. Muɔ̱ny jɛ ɛn kɔn nɛy diaal ti la te kɛɛl kɛ ji̱ kä social media. Ji̱n nyi maarä mi gɔaa lo̱k. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ dignity. Mi te lɔcɛ ko̱n ɛnɛ. Mi tekɛ mi lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ mi naan in min ca lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri bɛ lo̱k kɛɛl. Cɛ rɔɔdɛ bä, cɛ rɔɔdɛ bä lɛ jɔw mi bɛ wen ɛnɛ. Ɣän ɛ a lo̱c cieŋ gua̱a̱ri mɔ. A jɛ lo̱k kɛ kɛn rɔ̱diɛn ji̱n ŋu lɔcdu ni kä nuɔ̱ɔ̱r ti kɛ respect kä community. Duɔ̱p tin kɔn la jal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛ kɛɛl kɛ kui̱ gan in kɔn tin dap. Ji̱n nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee wen ɛnɛ mi tekɛ ram mi yi ci kɔr. Mi ci yi kɔr dee wee ji̱n dämaarɔ. Ci nyal kɔrɔ. Kädi bɛyɛ kɔn luɔth ni män. Kä mɛni yɛn män bä luɔth ɛ wuni. Muɔ̱ny jɛ ɛnɔ. Kuëth bi ta̱a̱ social media thilɛ wian bɛ kɔn naŋ piny. Kɔn wuni mi wan wä kuëth kɛ nyimani kɔn kɛ wan wä kuëth kɛ män kɔn kɛ mani kɔn banɛ wä nikä. Ma bi dignity nuɔ̱ɔ̱rä ma cɛ bä gɔaa. Tëë wen ɛnɛ kɔn luɔth ni rɔ̱dan ya jamana. Aŋäc kɔn riɛk di̱i̱t inan in ji̱ tuɔɔrɛ i̱ dhɔaran gaat kɔn ti ŋuan kɛnɛ li̱th. Yɛn cabab yuɔth ni social media kɛ Ku banɛ la närä dan te gɔw te banɛ cum ni gaat kɔn in kɔn in tin yiëë kɛ adu. Cuanɛ bä kueth ni män kɔn. For example, yɛn män mi nani lar ɛ tämɛ. Ɛmɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ ni tɛɛr yɛn. Ciɛ tɛɛr wuni, wuni kap kɛn ni mac dee kɛn. Nya kɔŋ cä lɔcdä tɛ kɔ ci ŋä nöŋ. Kä ruac lat ɔ gɔaa ciɛ mi lat kɛ ruɔt. Ɛ ruɔt kulɛ thok mɛ ram dɔ diɛn. Ɛ thuɔ̱k nyin, ɛ thuɔ̱k ruac. Ko̱r ɛmɛnä mi thil i̱ yɛn mani dapä ca dee luäŋ ɛ tëëk. Tɛ̈r kä jɛ kɛ ciötdun. Ɛ dee wen ɛnɛ yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ya duŋ rier kä mä nuɔ̱ɔ̱ri tin kueth ɛ mä nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ gɔw cä gɔaa. Luɔ̱thnɛ mä nuɔ̱ɔ̱rä, luɔ̱thnɛ män kɔn, luɔ̱thnɛ mani kɔn. Ɛn cɛ ɛnɔ mä tanɛ kɛ tɛr. Bä luäŋi ko̱r ji̱ ramɔ. Wär piny, duŋ yiëë kɛ na piny. Duŋ yiëë kɛ nɛy tin kɔn in nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kärɛ ko̱r cuɔr jɛ luc rɔ̱dun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ gɔaa. Muɔ̱ny jɛ ɛnɔ. Nya kɔŋ. Nya tɛɛr. Ji̱n nyam mi gɔaa. Käm ni jɔwdu piny. Liɛŋ kɔ jɛ ruacdu. Kä ŋa̱c kɔ jɛ ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɔ jɛ ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ŋ. Ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ mä tekɛ mä ya juɛn ni ji̱. Cɛ dee gɔaa ɣän ɣöö dee liɛŋ piny. Dee bɛ lat nhiam dämuɔɔri. Kä dee bɛ lat nhiam nɛɛni diaal in kɔn in te kä public tin guɛc kɛ Facebook kɛ. Mä wi̱i̱ thil luth mi wee wä kään kä kɔn kɔn nuɔɔri. Cɛ bä gɔaa kɛ kɔn. Nɛ nɛy tin kɔn tin tɛɛr kɛ kɔn. Ba rɔ̱diɛn jiɛ wian mi kap kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Nɛy diaal in kɔn tɛɛr kɛ kɔn. Kukɛ guiy through Facebook. Ɛn mi kuanɛ na̱ŋ kɛ cu, mi kuanɛ tɛɛr, mi tɛɛr kɔn. Makɛ jɛ kɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ yan kɔn dan kɔn wäri. Bikɛ tekɛ thirikɛ. Bikɛ tekɛ buɔ̱m. Ba nyin kiɛn in go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ba muɔ̱ny ni kɔn destroy ba lath lätdɛ kɛn. Kɔn wanɛ mɛn bi wi̱c ja̱a̱n ruëë kä social media. Kɛ lo̱w nani lo̱w nɛ nɔrdan. Kɛ nyier nani nyier nɛ nɔrdan. Dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä, gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ wut. Tilɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä, cɛ gɔaa. Kɔn mɛ kɔn, lɛ dan, yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci bä kueth ni yɛn kärɔ̱dun wiaa wä kueth ni män, tin tɔ män nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bä gɔaa. Bi luth nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ thil. Kä män nɛy tin da̱k kɛ wec gaat kɛ kɛn män nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nɛy tin rɔm kɛ gaat kɛ kɛn män nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wanɛ kɛ wul wä kueth. Ɛ yɛ mi banɛ wul wä kueth ni jur kɛ banɛ kueth ni kä. Kɔn luɔthnɛ dignity tekɛ kɔn nä wänä yɛn dhɔl. Dhɔl mi kueth cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ci lɔc na tɛth kɛ jɛ. Lakin mi na nin te nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ ɣöö nɛnɛ liŋ kɛn mi jiɛ mi ca liɛŋdɛ dee liŋ. A kɔn nɛnɛ kɔn ji̱ dhan ɛ jɛ liŋ ni mi gɔaa. Ɛ jɛ liŋ ni cum mi gɔaa lɔŋ. Luɔthnɛ rɔ̱dan. Bi kuth nuɔ̱ɔ̱rä ɛ te kɛɛl kɔn. Mɔ jɛ ni nan dee min dee ma thi̱n ɛnɔ. Nya tɛɛr ɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Käm ni jɔthdu piny. Ka nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ni mɔ yiro di yilo mɔ yi kuethɔ, mɔ päc yi kuethɔ. Bɛ duunɛ lɛ wä jiɛ kuethdɛ. Ɛ tämɛ ɛn a kueth, kueth na rɔ̱diɛn, kueth ram mi thi tɛr kɛ ji̱. Ɛnɛ. Yɛn cɛ bap kueth ni rɔ̱dun. Mi wi̱i̱ kueth ni yɛn kä TikTok. Ɛ duundun lakin yuɔr i̱ cu nyiet, yuɔr i̱ cu män. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ nya kɔŋ, ɛ nya tɛɛr, ɛ nya mi gɔaa thilɛ mi cɛlɛ kɛ raan. Kä mi yi wen ɛnɛ mi nan in jɛ lo̱. Mi cɛ bi raar. Topic mɔ mi bi raar thi̱n bi jiɛ tekɛ cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Man jɛ gɛy. Thank you. Man jɛ gɛy bi ŋa̱c ɛnɛ, ɛ jɛ gɛy, ɛ jɛ gɛy jɛn wɛn in jɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Wec nani dee bi gaat täämɛ ɛ jɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ jɛn thar nuɔ̱ɔ̱rä mëë jɛ nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n mëë cakɛ nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ji̱n ɛ ji̱n cieŋ mä dee ko̱o̱r rɛy mään thilɛ cieŋ mä yäk. Ci mɔ jɛn dee ko̱o̱r dee tetdu te cuŋä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ cieŋ mä dee yäk mä dee wen ɛnɛ yɛ ji̱n ciek wec. Ɛ ji̱n ciek wec. Ci mɔ jɛn. Käm ni jɔwdu piny ciek gani ciek Bentiu mi bum. Mi nhɔakɛ ji̱kɛ. Kɛ ɣöö nhɔakɛ ji̱ kɛn ji̱kɛ Bentiu nhɔakɛ ji̱ kɛn. Muɔ̱ny jɛ ni nani dee la̱r ji̱ nɔ. Bä wä raar, ba bä kui̱ ni luäk dee thi̱n. Kɛ ɣöö nɛnɛ käm ni jɔwdu piny. Dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱ni te yiël kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ba i̱ kueth kɛn nɔ. Dee wä jiöni yɛn nɛnɛ ciemɔ ɛ ciek wec. Kä luɔth ɛmän tin kɔ̱ŋ bä. Luɔth ɛmän nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ te guäthdɛ kä ɣöö nɛnɛ mɔ ciek nuɔ̱ɔ̱rä cuɔr jɛ kueth. Ɛ jɛ däm ni wec gaat. Shukran. Thank you, Ruɔt Waw. Ci lɔcdä tɛ. Thank you. Yeah, thank you. Kuɔny, thank you. Yeah, cɛ lɔcdä lo̱k ɛn ci tuɔɔk. Ko, kɔn thilɛ ni kieth kɔn jɛ. Ɛn bä can thilɛ wun ti kueth kä mi ta̱a̱ kä media. Ɛn ɛ dee riɛt ɛmɛ te rɔ cikɛ go̱r, cikɛ bi loc. Duac kɛ ni kɛ wi̱i̱du kɛ cuŋku kiɛ kɛ dueerku. Until decision wä kɔn mi cakɔ kɛ thok kɔn i̱ diaal. Ɛn Ruɔt, ci lɔcdä tɛth, so kɔn mi te kɔn media rɔ diɛn kui̱ rɔn. I̱ nyam i̱ cɔl i̱ Nyatɛrɛ. So ciɛn ɛ ŋic ba la guur ni kä ba guɔ̱ɔ̱r. Ti la latdɛ kɛ nyin tɛk. Ko kɛn cikɛ nyier Facebook ni ti la cual i̱, ti la cual i̱ pa̱a̱teri ti. Kɛ nyier ti ci a nyier ni ro̱l Nuɛrä kä cɛ kuɛn ŋäcɛ mɛ jäl ɛ dɔrɔ. Jäl ɛ jɛ ŋäcɛ mi lɛt. Ko ci kɔn thil luth. Ni ɛ moth bi nyaatdɛ ka̱n walɛ kä bi ɛ kueth run. Kuɔny moth. Kiɛ ni ji̱n man thupɔ bi cɔ nyaatdu kueth kä bia math kɔ kaŋ kɛɛl. Ɛ mi la cual i̱ culture cɔk nɔ mi ci rɔ jek is not my business. Min banɛ guic ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Nyatɛr. Ɛ ji̱n politician ti la latdi funny, ji̱n comedian latdi thuɔk. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram mi la thuɔk ɛ ji̱ la gua̱n problem. Ko jiök na nɛmɛ cä gɔaa kä nɛmɛ jiɛkɛ. Ba yi guic, ba yi ku guic ɛ nɛy tin tekɛ lulut. Ko ti nakɛ snitch ni, snitch people i̱ kɛ kɛn dee däk ro̱l kɛ piny. Mi ci duɔɔk kulɛ kam nhial bi wä jɔɔny i̱ ciötdu kä kɛn da̱k wecɛ. Tin ci lat kiɛ tin cä liŋ ɛ kuɔlɛ i̱ bä ɛn ɣöö min bi lath. Ram mi gɔaa jiäkä jɛ kɛ ɣöö cɛ duɔɔk cɛ lat raar ba kulɛ gil tɛ. Ba cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ Riɛk Macar ɛn täämɛ tëëkɛ thiec jɛnɛ. Ɛn i̱ gɔaa yan kɛ yɛ duerɛ kä lat ni gɔy. Riɛk Macar ŋa̱t Salva Kiir lɛt jiäk. Ɛn i̱ tëë raar ɛn täämɛ. Ɛ jɛn cɛ lɔ kä mä council ba ŋuɔ̱ŋ ni cokɛ. Put it like that. Ram mi ci kuɛth. Ɛ biɛ kä kui̱ ciɛn ti ɣän ni du kui̱ ciɛn muɔɔri a rɔ̱diɛn bɛ rɔ yor. Tiɛ mi la lar kɛ ɛn ɣöö raan mi ruac nak ɛ puɔ̱nydu. Ɛ ɣöö tëë mi gɔaa mi lätdi mi dɔ̱r guic ro̱o̱ Nuäärä. Kɛ ram mi mi̱i̱ŋ, kɛ ram mi ŋa̱t mi ja̱ŋ thiŋ, kɛ ram mi cuär. Ruac nak kɛ ro̱o̱ Nuäärä. Ko ŋäc kɛ level yɛn. But ji̱ ram mi la duɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tuɔɔk bi na di ruac kɛ ji̱. Ca myself. Ŋäc yɛ kä politic te kɔn thi̱n kä mäni ɛ ruɔt mi pay wä ŋäc ɛ. Lat ɛ duŋ nyɛ wumä lar ɣöö ca cɔl inath ɛ ca cɔl kuac wal thɔn. Ca lat kɛ 13 years. Tɛmɛ cɛ ŋuaŋ cia nhɔk thi̱n. Caŋ a kɔɔth. So put it like that, put it. Ji̱n ka̱n i̱ kueth. Ka̱n i̱ kueth ni ji̱n nyal ma ci ji̱n i̱ ciɛk mäni gua̱a̱ ti thi̱n. Put it like that. Ignore it. Wër kɛ wä. Jiök la guäär gui̱i̱ baŋ. Ni ji̱ ram mi gui̱i̱ mi cie nöŋ ri̱i̱ŋ bä dee la yɛ bänɛ camɛ. Kä pay ji̱ gui̱i̱. Thank you. Dɔ̱ŋ cä ruac lɔ̱ŋ. Okay. Yeah, banɛ jɛ ku gɛk. Ani thank you, gadi. Yeah, banɛ jɛ ku gɛk, ani kuarɔ gak raar yɛ. Gɔaa lɔ̱ŋ, nyimandan, ya tɛr kɛn jɛ ben kɛ let. Cɛn ruac guic. Cɛn guic yɔ, ji̱n ŋa? Cɔal ŋa Cudiɛr. Ya, cɛn guic kɛ Facebook la duɔr cɛ bɛn dɛ, nɛ ni gat da̱rɛ guamɛ. Okay. Ruac mi gɔaa lɔ̱ŋ. Lazim ciek te ciek luɔth kɛ yɛn ɛ wänä. Ni mɛ a lɛl kɛn gaarɛ duer mi di̱t lɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n nyimanda. Ɛn diaal. Kä ji̱n mi rɛ ji̱n marä bä. Ni a lɛl kɛn gaarɛ wa i̱ kueth kɛn tɔ jiɛ lɔ̱ŋ ci di̱t. Kɛ luth ni wä luɔth kɛ ciek luɔth kɛ nɛ. Ŋän bä thim ŋa̱c thi̱n bä, lakin nɛnɛ ɣöö mëë i̱ gar nɛn te ruac, bä te puɔc mi dee lan ruac in diaal kɔn dee lar ji̱ in kɛn diaal lar ɛ ruɔr. Ɛn kɛn guäth ti kɔn dee lar in kɛn ɛ lar ruɔr. Ɛn mi gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö dee ciek dee luɔth kiɛ di nyimuɔɔr di luɔth. Mɛ ji̱n kɛ ran mɛ a pi̱th nɛ wänä. Yi bum ni ɣöö ji̱n nɛ dap yɛ kɛ lap kɛl muɔɔrun. Ɛn nyal yäŋ ni nyin wär la dhim biɛ luɔth in ɛ gua̱r yer nɛ nyimuɔɔr. Mi gɔaa lɔ̱ŋ ci di̱t. Lakin yani bä ku jɔn ji̱ kɔc ni lɔ ji̱ nyamar. Lɔc kɛ kɔc päl kɛ gat muɔɔr mi ci kɛ dueer. Ba dun yɛl ɛ wä jiɛ kɛn. Ba dun yɛl ɛ wä jiɛ kɛn. Lɔc kɛ kɔc. Man ci ruac ɛlɔ̱ŋ bä. Ɛn jɛn nyama, ɛn jɛn. Mi dee lar ŋa ji̱n, thank you. Gua, thank you. Ji̱ lɔcdä tɛth. Cal ŋa cu diɛɛr ŋän dhol ma yuam kä Bentiu. Okay. Yeah, thilɛ riɛk. Ŋän ɛ jɛn ca lat ɛ ruɔt wa wänä la wä. Cɛn thilɛ ram mi kui̱cä kä kɛn gaat Bentiu diaal tɔ ɣän raan ŋäcä ŋä. So kä mɛn in ram mia bi ben nhial run video mɛ jiäk nɛ lar ɛ jɛn dhol ɛmɔ ni wänä ni. Thilɛ mi naŋ thi̱n at all kɛ ɣöö kiɛth ɛmɛ nanɛ lɔ̱ŋ kɛ jɔkdɛ. Kɛ ɣöö na wi̱c muɔ̱ɔ̱n la guic kɛ tëk ɛn tëk ɛn na. Nanɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kiɛth ɛmɛ kiɛth mi bär bär mi thil mi naŋ thi̱n ram mɛ latdɛ ni problem dɛ. Kä kuɛn ɛ jɛ gɔaa diëëlɛ kɛ ji̱ kɛ da̱rɛ kän nɛy diaal bap ci raan dee wä jiɛn bi raan ɛ pär kɛ mi kuɛth jɛ. Ɛ wurɛ mɛn ci wä kä Liberia. Kä kiɛth ɛmɛ ɛ kiɛth mi jiääk ci ɛ kiɛth mi gɔaa ca lat ɛ kiɛth ɛmɛ a lat run ca päl. Ci kɔmɛ ci na dee wä ben ba raan bɛ yak rɛy ŋa̱t kä bɛ wä ri̱i̱ŋ raar bɛ raan bɛ kueth. Mɛn kualɛ mɛn kueth nyɛ bɛn kualɛ wä nyakä jɛ kɛ kueth. Ɛ jɛn ben ɛ yuc ri̱i̱ŋ ni jɛn cuɛ ŋä yuc inbox ku kueth ɛ ŋä. Ɣän cieŋ mi tɔr ɣän cieŋ mi di̱i̱t. Ta̱a̱ kɛ wuni ta̱a̱ kɛ nyam mi di̱i̱t. Cieŋ ŋä ram mi dee raan bi ri̱i̱ŋ yil yil bɛ pär mi kueth ɛ ŋä lɔr ba. Mɛn raan duŋ ŋa̱c jɛ ni ɣöö mɛn raan ŋa̱c ni ɣöö ëë dho̱l cɔal i̱ kɔaŋ. Ɛn kulɛ tekɛ kieth tekɛ kieth jɛ rɔɔdɛ. But cɛ ben jɛn cɛ ben dhol Bentiu mi dee nööŋ ni kä Bentiu bɛ bä ni rɛy Gaa-jaak Gaa-jiök leŋu kɛ kieth mi personal. Ɛ ci ma duŋ community kä ci na rɔɔdin iluäk. Duŋ ɛ kieth mi la kieth mi lat kɛ ni nyin wärä la lat kɛ thilɛ riɛk ɛnɔm. But kieth ɛmɛ kieth nɛni da̱a̱r rɛw. Thilɛ mi naŋ a thi̱n ni ɛ kɔaŋ duŋ ɛ wut mi cɔal i̱ wut mi cɔal i̱ wut mi la wut mi thuɔ̱k dee ciek dee luäk dee jiök i̱ ji̱n dee bi ni nyamɛ. Yio̱w raan cikɛ dee cam kä dee kän ɛ ci raan dee luɔc wun nɛ cɛ dui̱r kiɛ thilɛ ŋa̱t wä dee raan i̱ kueth kä ka̱n ilɛ kueth bä ya päl kɛ 3 years ago. Kieth mi ca ɣän nɔn mɛni bi lɛ mɛni bi rɔn bol kä media kä ɣöö jiök jiɛ ŋun yio̱w. Cuɛ raan jiäkä message jiök raan i̱ bi näk. I̱ kä cɛn i̱ bä ka̱m yiëë ku cäŋ cɔɔl i̱ kum. Kɛ kieth mi ca päl bä ka̱n ilɛ message. Ci kɛn i̱ cu lat cɛ thuɔ̱k dee wur rɔɔdɛ bi wä yil ni thɔŋ mɔ bɛ na bɛ kueth lɔɔrä ŋɛɛ that duɔ̱ɔ̱rä. Ya thilɛ riɛk kän cɛ lɔcdä kɛ ram ɛnan go̱o̱r dho̱l mani kui̱c ɛ ŋɔak. Yeah. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ cuɔ̱ŋ kä ji̱, cuɔ̱ŋ kä ji̱. Lɔc kɔc, lɔc kɔc ni maar, lɔc kɔc. Ya, cär mi ci gan wä rial ruac kä ji̱, kiɛ ji̱ wun rial ruac kä ji̱, lɔc kɔc. Ba dun jɛ lɛ wä jiɛ kɛn. Ni mara. Ama ley du lɔŋ ci dit. Cäŋ ka dueer bä ŋän ma ruac kɛl jiɛ. Yɛr ma ŋän dämuɔr bä. Yani, kiɛ yɛr ma ŋän kadu bä. Ci lɔc tɛth lɔŋ nyama. Kɛ ci lɔc tɛth lɔŋ mama dɛ. Kɛ jɛn. Thank you. Yɛn diaal riwdun diaal kɛ gaat kä dee yɛ dap. Jɛn. Dee yɛ dap riwdun diaal. Ni dhol ɛmɔ dee dap. Kui̱c ɛn ŋɔak. Duŋ ŋäc gaat kä thok nuɔ̱ɔ̱ri mɛ naan dee a rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kui̱c gaat kä thok nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö gaat ba dap a ro̱l ɛmɛ. Ɛ lak ki lɔ̱ŋ. Ya, cɛ gua, nyamalɛ, thank you. So ci rom go, ca lɔcdɛ ca lɛl ani, ca yɛ lar mal yɛn i̱ diaal tɔni. So bä ku gɛk ɛn ŋa̱t i̱. Ba ku wun ɛn ram mi ker liŋ bɛ lɛ wä liŋ. Yɔ ram mi bä message ni kɛ bä kɛ lɛ jɛ kä jɛ. Bä kɛ lɛ wä liŋ message ni tin cɛ kueth kɛ dhɔl. Ani, thank you, nyɛ wum kä thank you, ruɔt waw. So ca nya tawa. Bä jɛ, ji̱ ŋa̱t mi nɛy diaal lɔ yɛr wä ga̱r raar jɔɔc ni ga̱r da̱r wä kä screen ɛ tɛ cɛn kɛ nɛn bä. Hello. A nya tɛ. Malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Sorry mama, yi lɔ ju leth ɛlɔ̱ŋ, la gɔaa yɛ, ma ci ama, ci ŋa moc feeling mɛn ɣän, because ŋa yɛ wä how you respect people. Ŋa yɛ respect du. Raan ca liak kɛ ɣöö thilɛ yɛ. Nɛ mɔ na mä cäŋ, ci video ni cikɛ dhuɔy ɛlɔ̱ŋ kä social media. I know how you act. Ala ɣöö keri kɔn mɛ ben nhial bi kueth ɛ kueth inan ka̱y mɛ liɛŋ kä ji̱. But ni mi cä liŋ mi naan cä ŋa̱c wä yɛ puɔ̱nydu cop for sure. I understand you. And I'm very sorry for what happening. Ya la take it easy la ram mɔ ci kueth ɔ. Thil ram mi dee agree kɛ jɛ kä ji̱ Bentiu. Ya kä ri mëë ben nhial kɛ ben nhial nan. Ya ji̱ ɣän ji̱ lɔc ji̱ kɔc mama la nhɔk kɔ ji̱ kä ji̱n bä ti kɛ respect ma di̱i̱t ŋa̱c ji̱. A yaŋ min ma yɛ ka̱a̱c nhial ala yɛ ŋɔa wä dhiö. I know how you look even though yäŋ cäŋ lo̱k jɛ na mɔ na lat jɛ kɛ jɔw mɔ kɔc. Liɛnyɛ na. Liɛnyɛ na ala wu ŋa̱c ɛ guɛy duŋ ku even though yäŋ ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱ bä ŋa̱c wu naŋ i̱ jɛ di. But mɛ ci ben nhial ben nhial mɔ is something mɛ i̱ wi̱cɛ yic mɛ nan cä liŋ. I'm very sorry for that. Take it easy. Thank you. Jɛn dee nyɔɔn i̱ ɛ mär ji̱. Thank you. Thank you. Thilɛ riɛk bä ku gɛk thilɛ riɛk. So ci lɔcdä kɛ raar kɛ yɛ ko raan per raan mi per raan mi per lɔrä ci ruac mi gɔaa. So bä ku kɛ kɛn ɛn ciew. Ɛn bä nyɛ ŋut ku lip kɛnɛ kɔaŋ. Kɛ kɛn cia ji̱ keth ɛn ɛn tämɛ. Kä mi wee bä raar ɛn dho̱o̱l ɛmɔ cɔrɔɔdɛ waŋ bä tiɛw. I am ready to. Yeah. Kä bi diɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci jiök. Ɛ ɣän mɛ nhiam bä la̱r i̱ ci ɣän mäth kɔaŋ. Ci ɣän mäth kɔaŋ. Second, ci ɣän yil yil. Ci jayda mi rɔɔdɛ yam thi̱n. Ni ɛ TikTok ni diaal ti na thi̱n ti ni min kua video ni nyin kä dɛ kɔ la ka share kɛ nɛy ti kuänh ɣän kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti lo̱k ni ti caŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk. Ciɛ ŋä ram mi tekɛ kieth mɔ mi la wac ti ŋut. Mi cieŋ bä kueth kä media, kueth kɛ personal kɛ nɛy ti lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk. Ci rɔ dee yor kɛ yuɔr naan. So cä ba gäk ɣän i̱ jɛn ɣän i̱ nyi ŋut. I am ready at this time. Mi wi̱i̱ nyɛ bɛ lä puɔt. Bɛ thɔl a mac dee bä dɔp. Ro̱o̱l ɛmɛ ci raan duŋ raan cam kä bi yɛ lan nyiethä. Kä ji̱n kɔaŋ Gambɛla mɛ naan dap kɛ ni na thi̱n. Thil ram bi leny thi̱n. Addis Ababa na ŋäc nɛy kɛ mɛ kɔn rɔ thil ram bi leny thi̱n. And I am ready kɛ anything. Kɛ anything. Mɛ bi ciönyɛ bɛɛl bi ɛ tölö. Mëë dan ci kɔn go̱o̱r ni mëë ci puɔth ni ci wä kueth ko la luk ni mi nyi ŋuut ilɛl bi kac kɔr ɛ dam. Cieŋ ni cɔw ri na tieny ni kɛ te ci wut cua kac thi̱n. La wut ilueek bi jiök inɔ anɛ ku diɛl kɔn ciɛk. Thil wut mi la rɔ wi̱i̱ a yor ka Africa ɔɔr cieŋ bi cam nyin a cuɛr ciek. Kaŋ pal. Dignity du ci ba lir yuɔth piny. Nyɛ bɛɛl thil nyin cɔw ni tɛɛr yɛn a kɛn ɛ nyi ŋut. Liŋ a beri gurɛ walɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ ci pɛn thi̱n mi yi nyɛ bɛɛl jiök bi ɛ näk kä ci raan jiök bɛ nyaadu näk. Ŋa̱c gua̱a̱r ti nyaru thi̱n what happened? Ɛn ci rɔ bar kɛ ciök kɔaŋ. Ni cieŋ ɛ dan ɛ wi̱i̱ kä Pagak ni duŋ ci ni ɛ go̱r bak ji̱ riɔr kä Jubɛ ci riɔr kɔaŋ. Päl ni di ji̱ kɛ lɔc nuɔrä. Kɛ guic kɛ yɛ kieth ɛmɛ nan thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ kieth mi ti ji̱ kɛ ni kä America thim mi naŋ thi̱n. But yatdu min ci jakä yat ciek. Mi ken i̱ jakä yat wutdä ci rɔ dhɔl kɛ. Kieth ɛmɛ cɛ päl ɛ wee cɛ guɛc yɛ yɛn ɛ nyɛ bɛɛl. Ca guɛc yɛ. Ro̱l ɛmɛ ci raan duŋ raan cam. Cäŋ ni ja̱a̱ŋ a lat kɛ ɣɔn a jiäk kɛn a te. Mɛ kulɛ jiäk a lɔc tha̱a̱ŋ a mɛ walɛ ci tha̱a̱ŋ a bä maar kɛ ja̱a̱ŋ jɛ riɛk ɛmɛ. Ɛ walɛ ci ku rɔɔdɛ dee jiäk. Kueth kä kɔmɛni. Lapɛ ka guɛcɛ ni guäŋ ni nath tëëkɛ nɛy ti tini kiɛn ikɛ thɔɔt. Kɔn inɛ mäni nyin tianä guɛcɛ kɛ rol inath kɛ kɔn mäni di̱t. Lapɛ na diɛl ɛ guɛc. Ɛ ɣöö ciek ɛmɛ dee tɛk gaat di̱t kiɛ dee thil gaat di̱t. Bi kulɛ jam ɛ conclusion. Cia mɛn diaal jakä luthɛ ri ɣän iŋak mäthɛ kɔaŋ mäthɛ kɔaŋ. Tëë tha̱a̱ŋ nath ken raan kɔn mi ŋum ni nyɛn kɔaŋ ken raan mi ŋum ni nyɛn tap. Ti kuɛn kɛ raan wän raan ciendɛ ti ken raan kɔn ŋa̱r. Ciɛ palɛ jiɛk waŋ bän ti yɔw. Ciɛ palɛ jiɛk ni kɛ päli mi jiɛk. Ca lɔcdɛ lo̱o̱k wa.